Ŋuna nyɛ a bila fabiri maa? Mani. Tuun bɔ a lee tumda? Tiŋnaa. Tɔ n wumda. Naa n-di n suhu. Tɔ. N nyɛla Dagban dɔbila. Ba. M mali bukaata nima din ku saɣi bukaata. Yau. Naa, ka di ko. Tɔ. Yiŋɔ n na nyɛ ka siɣiri bila. Yau. Ka n yi ku mi nira kaman m ba wula ni ʒiya ŋɔ. Haba. Ka o yi kani. Tɔ, n wumda. Eh, Naawuni bo o zuɣu. Haba. Ka n yi ku chaŋ ti zani ni m bo o yili ni n di o kabiri ka n yɛli maa, Tɔ. Man dee n naai kabiri maa tiŋ naa, bɛ yi zaŋ m ba wula niŋ di ni, o be muɣili. Namiji. O mi ku yɛli li. N ŋɔ yɛn bana a so wɛmba. Nyin gba mi naan yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, di ku mali biɛhigu. A yɛtɔɣa puuni teema, a ŋmɛmi ŋahili ni wɔbiri a yi ti zabiri mɔɣu ni ti ku baligu n-diri wahala bɛ o. Ka m mi gba bɔri ni n yɛl a ka a baŋ yaa, Dagbaŋ ni o kirikiri na miri nyi bindin timsi ka bindin pɔri ka timsa, di mila kpuɣibu. Yi yɛtɔɣa ŋɔ maa wuhiya ni yi zaɣ yino kam pala ninvuɣ maŋli. Ninvuɣ biɛri n-nyɛ ya. Yi yɛtɔɣa n-wuhi ti ni ninvuɣ biɛri n-nyɛ yi zaɣ yino kam. Bia maa bi gbihiri yuŋ. Ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ tin ya nyɛla yi zaɣ yino kam yi chiɣisi kpe. Yin kpaŋ yi maŋa ka bia maa nya gom n-gbihi. Bɛ yɛlima ni tiŋ naa dapala, tiŋ naa dapala zuɣu ka yi zabira n-wuhirila taba tima. A mini sansa bilikɔwa yaɣi nyɛ tim, ka nyin kali a yo bɛ shiri ku yɛn yɛli ni man a bi lan vabiri m-bɔri paɣa, ka nyin kali a yɔbu laɣir o, ka sansa bilikɔwa gba laɣir o, dabiɛm ku mali ya. Yɛlimaŋli ni bia maa, man a bi lan vabiri man daŋ bia maa laɣim basi maa. N ti yɛn wum ni kali a yɔbu laɣi bia maa. Ka a yɔri a doli o ka bɛ o sara ŋun mi o niŋ shɛm ka bɛ o ti saha ti o. N ti yɛn wum ni sansa bili ka o gba kpe bia maa ni. N ti yɛn wum ni o saha ti o. M ba Silimiŋ na. Di zuɣu bɛ niriba ayi ŋɔ maa bɛ bi yɛli yɛlimaŋli. Bipuɣimbila so a ni ŋmɛri a ni chirisiri ma zaŋ kani o polo ŋɔ maa yaa, m bɔri ni m baŋ sa zuŋɔ dabisi ŋɔ ka a baŋ a bi yahi a nuhi ni a naba, a bi yahi a nuhi ni a naba ka chɛ lala bipuɣimbila maa. To a yuli m-booni kpibu, a yuli m-booni kpibu. Domi nyin ŋun ʒiya ŋɔ, a noli ni yɛtɔɣa a daa yɛli ma ni a mali lɔhi. M mali vuhi, m mali bumbɔnima, to m bɔrimi ni n yɛl a yaa, di zaa di be n ku bukaata man sani. A ni kali binshɛŋa maa zaa, to dinnim ka man gba yɛn zaŋ tum tuma ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ. Lɔhi, vuhi, kpani gba, to din ka ti yɛn zaŋ fo bia maa zuŋɔ dabisili ŋɔ. Fuuguŋgɔbili, fuuguŋgɔbili, afa kaba kaba, afa kaba kaba. Afa kaba kaba. Efle nyo. Efle nyo. Efle ma bi. Wa awa wa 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 tu. Kai. Kwakwa. Ye ye. Abini tu bi tu. Agana we ga we. Bi chiri wo sɛn chiri ma du. Adu na do fu ga wunje. To zuɣu ka lahi yo sɛnsa bili kowa ti ni yɛn niŋ shɛm maa yi niŋ ma. Yi bɔri ka je ŋuni n-ti di nyɛ ŋun yɛn kuna. Bukpahinima. A mi ni nya gali shɛli maa, di tum ma chuuta. Chuuta shɛli din mi ni tum ma maa, din ka n chani a yiŋɔ yaa ni ti labisa a dolila ʒimnima. Kaizo! Bukpahinima. Ni o wum ka nyin dana a yɛli ni ninvuɣ biɛri ban be ya ŋɔ, a yi yihi lala niriba maa polo ka sokam nya ba. A yi bi zo n-yi yɛtɔɣa maa yɛla ni, yɛtɔɣ shɛli kam din ti doli nyaaŋa na dana, n ku yɛn ʒila kpe, n nuu kani, n naba kani. N yaba, man dee n-ku zaya ni shee n-yihi ba pa na ŋɔ, n yaba, n nyɛ ŋun yɛn tooi niŋ li. Bukpahinima. Wula ka n nyabu ŋɔ nya ka a bi boli ma ka n ti fa m paɣa ŋɔ bahi? M ba o ni a chɛri gbaŋ ka fa n-ti ti. A ku tooi faagu bahi jɛm yi yili ŋɔ. Eh? M paɣiri hali zaŋ deegi a galli. What? Ka ŋuna nyɛla niŋ kpina maa kana bala. Eh, ni yɛri ma yaa, ma man bi nyɛri la gala maa. Di zuɣu n ku nya ba lee ti baŋ din nyɛ gali shɛli. A mi kpaan gala yɛn nyɛli bee no gala bee buŋ gala bee wahu gala. Jaande. Yɔ kpaan gala m-bala. Eh, to zaŋya yi gala m-mali yi chɛ shɛli yaa. Yi nya shɛli kam ti nya taba. Bukpahinima. Kaman lee nyɛ yɔŋɔ dabiɛm. Kaman niri ku nyɛ galli di daalama nyɛla wala. Wai, yɔŋɔ bi bi yɛri galli hali a ninni ku palli. Wai, a nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn kɔŋ a nyɛvili. Yɔŋɔ bi bi yɛri galli. Wai, ka yɛltɔɣa. Ka ti gba yɛltɔɣa. Bukpahinima. Bukpahinima. Ti chɛma ti chɛma diriya niŋ ma ninsabu maa ti chɛma. Ka a ku gbaai sɔŋ ma ʒili ma ka. Ka lala ka a tam ma ni noli. Sali ti ni nya a yɔɣu. Ban zaŋ chaŋ ti sɔŋ, a tab zaŋdi li mi chaŋ ti sɔŋda ka nyin ti ʒe van ni n-sɔŋ ma. O tɔri maa na Naawuni ni zani nyaŋ ka n be. Naawuni ŋuna. O bi diri sani ka yi. Kala n kam mi nya din ka a ku mali wolisiri la. Mama n bi baŋ ni scraps ka bi lee zaŋ pahiri ni maa di timsi maa yaɣaya. Zaŋ sɔŋ ni di ti lan kpa n guli ŋɔ. To di ŋuna niŋ yom ka bi kɔbishii ni pihinu. Wula kɔbishii ni pihinu n ku yoli kɔbishii ni pihinu wula. N ku yoli lala. Kɔbishii ni pihinu maa. Yom ŋuna ku yoli lala. A bi yoli ŋuna a wurim ma. Yom ku yoli lala. Kpalim maa timsim maa yaɣaya. Bumbo kɔbishii ni pihinu. N naa yoli n zɔmi na n baɣa yɔala. Ka la ala ka ai. Chanji ka. Ai ka chanji ŋɔ n tɛhiri ma n ye kɔbishii ni pihinu. Kpalim kɔbu ka yi. A yɛn a la? Kɔbiga. Kpalim kɔbu ka yɛn yɔ, a ku tooi yɔ a kɔbishii. Kpalim kɔbu ka lee zaŋ a tapali ŋɔ pahi di zuɣu. Ka tɔrɔ ko la, di yɛlima yɛltɔɣa yoli. Wula ni yɛli yɛltɔɣa yoli, a ni pali na shɛm maa, hali a takulɛta gba ni tooi kpuɣi kpalaŋ kuli n kpalaŋ ŋɔ ni timsi. A taba bi para dibaanu ni bɛ ni pi bia ka na ti vihiri para. Amaa ka n ninkuri taba mi ni n ʒiya ŋɔ ka. Ka ninkurigu daa ka a kanna eh. Toroko daa. N ŋɔ yaa zaŋ liɣiri tima ka chaŋ. M bi bɔri di saha saha noli na naa ti tum. Ma mi daa ŋɔ ni paɣaba yi naŋgban malisim yɛla. Di tuma ka a ti nam ban ka a liɣiri maa. Wai! M bi tima liɣiri ka niŋ wula? Deemi ye. Di chɛ ka n kuli ti zaŋ m bihi na ka bɛ ti. A ti ba nima. Ka n tɔɣi yoli m bɔŋɔ. A bihi maa na ni cham ka a chɛ Toroko daa ŋɔ. Eh a. Zaŋ a Toroko chaŋ. Ka Toroko daa ŋɔ nyɛla yoli. Yaa zaŋ a Toroko chaŋ. Zaŋ a Toroko chaŋ. N yi daari tɔroko di mini n kabi ma puka nyingoli din lee su. Zaŋ a tɔroko bi kuraami bi kuraami nima zaŋ bini maa niŋ shɛm. To ka a saɣi ka yi ŋmari ʒiri n ma nima ti mi ma soli ka n gari. Oi amaa tɔroko la ŋɔ nima nyiri vaɣu polo. Naawuni ni bɔha Naawuni ni bɔha gba. Zaŋ a yɛla chim ŋun nyiri vaɣu laani ka ko suɣuri chim. Ka saha ka daa ŋɔ ni paɣaba maa bi mali bi mali ŋarimi M bi niŋ a yɛda m bi niŋ a yɛda Naawuni kuwa ti wuhi shɛhira ka naɣila m mi ŋmaala saɣabiɛɣu ka a Naawuni zuɣu di di ku tum ka m malila m maŋmaŋ tɔroko, amaa tɔroko haayi din biɛri pam. Naawuni zuɣu tɔroko haayi biɛri pam. A ku haai tɔroko, tɔ a ti zaŋla zahim n-yo tɔroko ŋɔ la ka ʒiya la. Amaa di bi pɔra, n gbaaya. Ah, ka ŋun ʒiya ka m ba Jɔnjanda wa. Ka m ba Jɔnjanda ŋɔ. Bee ka nyini n-la? Wura ho bɔhin a ʒiila kaaya bee voola tɔroko? A bee bari maa ni yi nyɛ i maan la bara? Ka a niŋ bɔha, ka a niŋ dimi, eh, n kpani n ʒirila bina, ka a niŋ bɔ? Ŋuna fiiko. Ŋuna fiiko fiiko. Sokam garitila kpe bɛ bi nya ma ka nyɛ ŋmani piri bilifu ŋɔ nyɛ n-ti garita hali a di nyɛ ŋmani piri kurili. Man mi ni din zuɣuya. Yi di nyɛ ŋmani piri kurili ka di so. Dama man nyɛla office tuma ke ti office n-ti ku dirɛsi tiŋgbani shɛli n-ti ka n-ti ku nyɛ lahaʒibisi ʒiya maa di niŋ ma lahaʒibisi. Ŋuna fiiko ka bɛ ku yɛri shɛli maa m-bala. A na bi tɛhira a ni zaŋ a pusi kali kpe ŋɔ a ŋmahi maa gbuna ŋɔ chani shɛm ŋɔ a di zaɣisi ka a yi daa nya ma eh? Ka a sa kali mamra. Kamari ka chirima sa. Jama eh ka chirima jama. A tam ti nyɛ liɣiri maa zuɣu ka n ka a ti kaai ma eh jama. Jama. An chin an chin gani. Ah, mama. What, ba? Ah, mama tu. Ah, mama tu. Ah, ga wala ka nyama ka ka bi niŋ suhupiɛlli. Aba n niŋ ya m-bala. Ah, mama tu ye. Ah, mama tu. A ka gbuna ka bo n-zali ya. Ah, mama tu. Aba, ah, mama tu ye. Ah, mama tu. Eh! N bia ŋɔ ŋuna nyama. Ah, mama. A nyɛ nyin ni viɛli shɛm ŋɔ yaa. Hali Jɔn Mahamaŋ yi bɔhi a gba n niŋ sabili. John Mahama yi bɔ a gba niŋ samli. J.A. Kufuor yi bɔ a gba niŋ samli. Hali ya ŋɔ DC n yɛrila His Excellency Hanan Gundado o bɔ a gba niŋ samli. Daa zuɣu man lihirila Obama nim ninni bee eh o yuli maa Libya president ŋun daa kpi maa teemi o yuli maa. Eh to ti chɛli fila ka ʒɛm maa deema eh n ʒila bin bibi eh boraade boraade bihi ayi bɛ dinni ni di ni naanzuu ni yɛlim ni di hali as fish gba bɛ dinni eh eh naanzuu eh di zuɣu yaa a kuli niŋ shɛli ka ka bɔɣa pun tam ŋɔ Shinkafa kaman pun tam. Abba a yi lɛbigim ka niŋ ka ka di lɛbigi ka ti di ka chɛma. Ai kai man je man je a Ŋa yaa yuun pam ŋɔ ni pun bi diɣi na. Ai ai kai. Ŋa ʒiya paa. Doo ŋɔ yaa n ni na nyɛla messenger eh, Supreme Court. A mi ku yi tuma la ni kunna. A ni ʒi bɔraade kaba, nyu kaba, bumbɔnima, a nya hali ti nazaara ti vala a a bɛ di mi ni ni daa bi biɛri shɛli maa gba di daa bi ŋmani. Naawuni zuɣu. A ni kuli ni mali. Ee nyama mama niŋ yom chɛli nyɛ ka gbaŋ ka lɛbi ka ti ka ti di ka chɛna kum mali maa wula chɛli ka gbaŋ ka niŋ ka wula a na bi kurigimi ka mali gbaŋ shɛŋa a ti kurigi ŋuna din gari la. N kpɛm paɣa mi naa ka yi sili. Ban chaŋ. Bɔɣa yɛn baŋ ni chaŋ shɛli ka di niŋ. Ai ka chɛli ma ni ai. Ai. Ka chaŋ tuma ni bɔ ka a yɛri ma bɔ ka a lan yɛn niŋ kpɛma. Nyama chɛla a maŋ lihibu chɛla a maŋ dolisa lihi ka yɛli ka wum a'a. Masta maa daa yɛli ni zuŋɔ ni sokam kpaŋ o maŋ ka o ʒi laɣiri maa di zuɣu kaman di mi ka bɔra ka bɔri ni n-daŋ nya a yɛla a yɛli sokam ti yɛli a baya ni a ka laɣiri. N tɛha a masa maa ŋun yiŋ malila tia ka di wandi laɣiri bee o malila tia ka di wandi laɣiri? O ni yɛri liɣiri maa di gba bɔi dibata m-bala ka n na mɔra. O bi mi ni liɣiri maa di nyabu toobu bee o mila bɛ ni go n-wɔɣisiri vari labira ni a ti nim ni go n-wɔɣisiri vari ka di lɛbiri liɣiri la o mila ti gba malila lala dabara bee? M ba nyin ni yɛri shɛm ŋɔ yaa. A ni kanna ti yɛli liɣiri yɛltɔɣa, pumpɔŋɔ liɣiri yɛltɔɣa to pam. A mi ni ka tumdila goli yɔri, a mi ni ka office work Ka office work pala di dindiɛma goli bi ti ni tooi nyɛli di tu ni a baŋ yɛlibu man ni ʒi ŋɔ Naawuni gafara ka naɣila n ma sana o daa molila saɣa biɛɣu ŋmaa ti bia ka o di man pala ŋun yɛn di vi lihi ma viɛnyɛla man pun malila liɣiri maa shili nyini ka n ku ʒiya guli maa. Maa daa pun yɛli ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni shee liɣiri maa yi man pun bola lala liɣiri maa. M ba zuŋɔ a mi yaa suya o. N ka n suya di ka ti surigi ma. Zuŋɔ a ma n-chɛ ka shɛli pa n di zuɣu a ni zaŋ li. Man ni kuli yɛra yɛtɔɣa shɛli amaa ma. Amaa ma ni kul tiri a fiila shɛli nyɛla maa maŋa, domi a ni be shɛm maa, a nyɛla zaɣ bila ka a mali kpi, ka n gbib a kpe n-wolisira n-wolisira. N daa mi n-kpab a chaŋ ti tooi kom n-lu goo zuɣu. Ɛhɛ, ka ku mi ni Naawuni ni zali shɛm, n kani ni yɛn niŋ shɛm. Kotuli n-daa ti kpaai wɔbiga a gbuna ŋɔ, a gbuna ŋɔ ka di biɛrigi, ka di biɛrigi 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 ka bɛ yi duɣi laba ko ka di biɛrigi shɛm. Ka di nyɛla daboya kpam ka n daa chaŋ ti da n-niŋ nimmɔhi hali ka a gbuna ŋɔ ka di ti limsi. Deema, n yɛrimi gbaai ma maŋa, gbaai ma maŋ ni dabba. A bi gbaagi a maŋ ni dabba, a wahala yee. Mani m mi ni bɔri ni do so bɔha. Hee domi zuŋɔ doo, zuŋɔ doo o ŋmanila politician. Zuŋɔ doo ŋmanila politisa. O yi ku yɛn niŋ a mi, a nini ni ti mi saha shɛli la. Ka o zaŋ o zaŋ di kurizim na n-ti pila ka a lan dol o. Oo, man kpalim dirila a saha. N kpalim dirila a saha bee? Hal a tumdi Jɔn Mahama ni gbɛri yil shɛli la. Gomnanti ni gbɛri yil shɛli maa, a tumdi li, a ku bɔri saha ŋ-ŋɔ. A mi nya bɛ yɛri ka o labiri o gbuna chɛ, ni yi yɛli ka a chɛ ka labiri, a mi daa lab o gbuna gara. A ma ŋun a daa nya a ma ŋun gba ee a maama nyin daa nyin naan kpela lari a ma ni ʒi ŋun tima sab shɛli o ni ku kpi ŋɔ din na chɛ ka di so ti zuɣu ŋɔ amaa ni tima sab shɛli o daa mini da moon tahili na nti zali kpe ka m mi ni o yɛn pami kɔhi ti bihi Ama ti kɔŋ teemi n-ʒini dundɔŋ ŋɔ ni n-zaŋ nuzaa gbali ŋɔ ti labi kpe, ka zaŋ nudirigu gbali nti bahi kpe, ka zaŋ moon tahi ŋɔ ka gurigi o nyaaŋa nuu ŋɔ. Sitanda ka o gurigi maa n-di moon tahili ŋɔ zaasa nti naai. Moon kpulli o bee tima ka bɛ diri moon ŋɔ ŋɔ. Hal buku m-baŋ ka o gba o ni di moon ŋɔ ŋɔ. A ni bɔhi a ma, Naawuni lee pun bɔhiri a ma, amaa ka bɛ na lee bi endorse li. Bɔhaya. Naawuni chɛ ka doo ŋɔ nyɛla banki maneja n ku suhiri Naawuni ni o daliri lan yi polo bee ŋun o tumdi VRA gba ti ni tooi nya liɣiri. Wula? Ni boli n-nyɛ o? Ni dɔkta? Ka a chɛ ka afa! Mata! Zanima! Mata! Maza! Maza! Na, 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 na. Oi! N dapali maa n-yɛli ma ni dɔɣita n-nyɛ a ka n yɛn chɛ di yɛri tu niŋ gba ka a ti pɔha. Laa n-nyɛ li, laa n-nyɛ li, ma ti gbihiri ŋuna. Domin ti daalaafee bela yi ni. Laa n-nyɛ li. Di zuɣu man di zuɣu man bi diɛmdi dɔɣita, man yi nyɛ dɔɣita n ni ku ŋmɛrimi Naawuni zuɣu. Oi! A mi bia maa ni be shɛm a wumsi o pam. Laa. Ka chɛ ni bol o ka o gba chani shɛli o ni chaŋ kana sani maa. M baŋya ni a wumsi bia maa. Nyama a maama yaa. Naam. A maama ŋuna Naawuni ni daa nam o daa bi mɔŋ o binshɛɣu. Naawuni kul nam o mi ka n dɔɣ o bahina ka di ŋmanila ka di naan lan ŋmani kaman n daa dɔɣ o. Amaa man ŋɔ ku tooi yɛl o yɛtɔɣa. Di zuɣu o ni yɛli dɔkta n-nyɛ a, maa mi mi bia m-bala, a ku nya ka o galisi shɛm maa, o bi paai yuun pishi. O bi paai yuun pishi, bibil lɛɣu n-ku bala. Ŋɔ man ŋun ku kana ti di ya ni o oi. Ni ŋɔ wee afa ŋɔ maa n-taɣi ma zali ni dɔɣita n-nyɛ o. Ŋun bi mi ni dɔɣita nyɛla ban Ka n maali. tibiri dɔriti pam. M mi bɔrila do suŋ ni o bo bia maa. To a nyɛla do suŋ maa. Man pun, hali man ni ku tuui nyaanya, man pun yɛn ya afa ŋɔ ni ʒiya maa, m ma bia n-yɛn nyɛ o. Eei! Domi m mini a nindoo kamina ti ŋmani taba. Nyam lahiʒiba. Di zuɣu yaa, bia maa mi ni bɔri ninvuɣ maŋa maa. A yi niŋ nimmohi nyin ka man yɛn zaŋ o ti. Naawuni zuɣu ban ti dɔɣita ti yiŋ so n-tooi lan biɛri ka ka di nyɛ yɛtɔɣ gbaŋ. Din di ka alahiziba gba, dama n tibiri dɔriti pam. Di yɛri maa, n tibirila dɔriti siɣimsiɣim kɔbigi ni pihinahi ni anu. Dɔriti? Dɔriti zaɣ yini zaɣ yini zaɣ yini. Chɛ ka n wuhi a binshɛɣu. A nya ŋɔ? Ŋɔ ka bɛ boondi Ataba Ashakashi, Jɛngbɛri m-boondi li la. Ka di nyɛla a shee polo yi biɛra, a nya shee tim, dabilim tim, hal gba a bi diri bindirigu, ka n yi kul ŋahigi bini ŋɔ m-baɣisi li, m malila binshɛɣu ka m boondi li Ayigbenim daa ti ba li ka booni ni Akpila Kpeji. Akpila Kpeji? Ɛɛh, ka m baɣisi li gabiri puuni zaŋ li ti a. A yi nyɛla alaafee. A nya ŋɔ yɛn wahala tima mi tima. A nya ŋɔ ŋɔ ka gbɛngbɛri boondi ni zogalangandi. Zogalangandi? Fulaannima, fulaannima boondi li la. Oh, fulaannima, zogalangandi. Dinzuɣu di mi ŋɔ maa, a nya ŋɔ maa. Ŋɔ maa din be shɛm a ni gbubi li shɛm ŋɔ maa ka di di vɔɣu kam yi chihim a ni lu tiŋa. A ni lihiri li shɛm maa, dinzuɣu di vɔɣu bi chihigiri lura. A nya ŋɔ? A nya ŋɔ? Ŋɔ maa ka n yɛri ya fulaannima booni li zoogala la, zoogala ka pahi ni gandi, zoogala n-gandi. Ka gbɛngbɛri booni li ni moringa bee silimiinsi m-booni li laa maa. Din tibiri dɔri shɛli Naawuni pɔŋ pɔŋ ni, a ni lihi ka di tibirila dɔriti kɔbiga ni pishinaayi. A nya ŋɔ? Mm-hmm. To tima maa zaaha di babu ato, di babu ato m-bɔŋɔ. A bi nya binshɛɣu ni kan, a bi nya din ka mɔri maa ni kankan villi. A bi nya li? To din tibirila dɔriti kɔbishii ni pihinahi ni ata. Hali ni kɔbigu kɔbiga dibaayi ni pihinahi ata. Ti yini ŋɔ maa. Ti yini ŋɔ, a nyin bi nya bɛ ni kankan villi. Di zuɣu m booni li mi kankan vili. N nyɛla kɔbili yaa n kanna. Yeah, hello. Oh, Honorable, yes sir, yes sir. Gundado, kaula. Ai, hajiya ka alaafee. O ya polo. Din ŋuna n kanna. N kanna pumpɔŋɔ. Eh, n kanna. Bye bye, bye bye. Ya ŋɔ diisi n boli ma. O paɣa n ka alaafee ni nyɔmuɣili. O sabi tooi gbihi yuŋ la. Diisi, eh, Gundado. Dinzuɣu sani ka n ku chani pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ maa. Amaa ni di yɛri a maa, n station nim galisiya pam. Eh, a chaŋ Kakpaɣu dɔnoli, Kakpaɣu dɔnoli. N yɛrila Kakpaɣu dɔnoli ku laa ku yaɣi palli maa. N teebuli za nimaani ka n bia be nimaani kɔhiri n tima. A nya loori nim puuni, Bushɛɣu loori, a ku bɔhi ni a bɔrila maagani soosei soosei. Dama n biɛhili galisimi, dinzuɣu bɛ booni ma mi ni maagani soose soose. A ni wum n damli. Savuligu loori, a bɔhi ni a bɔrila maagani soose soose, a ni nya ma. A yi kpe kumahi loori, a ni nya ma. Dinzuɣu. Ka di yɛligu, amaa ka yi niŋ kɔhiri tima loori nim. A'a, mani n-nyɛ di kpɛma. Tima loori ni, a ti kum ka di ku yɔri vuri. Nyini ka naan nya mani zani maa ni maa. Ka n tibbu bi zaani soli. Ni zuɣu ka m bɔri ni m pahi a nya a bia maa. Man yulo mi naa. Man yulo mi naa ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm n yuli a bia maa taa ka di ka yɛtɔɣa shɛli. To din ŋuniya ti yɛtɔɣa maa gabbu biɛla bahi kana di ni. Domin n ni yɛli ni gabbu kana di ni ŋɔ maa, Labirata, a ni di yɛli ni dɔɣita maa, n di bi baŋ ni dɔɣita sabinli n-nyɛ a. A ni yɛli ŋɔ maa ka m pa dihi tabili kaman dɔɣita sabila maa. A waligirimi, a yɛn yɛli dɔɣita, man minila dɔɣita malli, kiiba dɔɣita bee ban mali bin kpara n-tooi zahim ma ka wuhi ka tibiri ashibitinim ni maa. To amaa n ti yɛli a yɛtɔɣa ka di wuhi ni a mali teebuli bili kpe ka di za Saŋkpaɣu station ka mali teebuli ka di za Savelugu station ŋɔ maa. Lala teebuya ŋɔ maa a ni dan yihi ti shɛli na ŋɔ maa ti yini ka di tibiri dɔriti kɔbishii ni chɛnji ŋɔ maa luɣ din ka a mi nyɛli ti dini ti yini ka di tibiri dɔriti kɔbishii yaɣa n-tooi nyɛli. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. Di zuɣu maa mi yuuna, man yi ku yuli a na yiɣi ka n yuuna, a nina zɔri gindi ka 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 a lihiri ma mi. Ninkurigu n-nyɛ ma, a ku tooi ŋma ma ʒiri. Naawuni zuɣu yi nim maa n-nyɛ nayiɣisi maa. Bu yim yim bula ka bɛ yɛli loori ni ni di kɔhiri tima loori ni. A daa bi wum di daa announcement maa. Yim yim bula ka bɛ yɛli ni di kɔhiri tima loori ni. A ni va va shɛŋa ŋɔ maa, di puuni shɛli beni di maanila diesel. Lala mɔɣu ŋɔ maa, din ŋɔ diesel n-nyɛ li. A zaŋ li ti so ka o ŋubi, wula ka di yɛn niŋ? Yihi maa mɔri maa, yihi maa tima maa na. Nyama, a laɣinsi ba. M po Naawuni to zuŋɔ ŋɔ nyin kpɛla sarika na, n yɛn bolila polinsi nima Naawuni zuɣu ka bɛ gbaaga. M bo ya bɛn gbaaga yee. Naawuni zuɣu di chɛ ka bɛ gbaaga. A ni kɔhiri ti shɛŋa maa, nim ma a bɔri ni a niŋla n kpaŋsi eesi doro la ka a yɛn kpaŋsi maa. A tima maa bi a zaŋ li chaŋ dee bini ŋɔ ka bɛ ti tɛɛsi li. Nyɛ ŋun yɛn ku niriba ka ŋmari ʒiri. Shɛjitali, o ni lo kola ŋɔ shɛm ŋɔ a ni nyu a shiri ku tɛhi ni dɔkta mani naali. Di sɔɣiri ka o daa nabi zuŋɔ bin kpara. Ku kama bara, fɔma nima yiniyɛla ku kama bara o shɛjɛya. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. An parika. To ŋun bɔŋɔ lala Naawuni zuɣu niriba vi o baŋ niriba vi o baŋ n po ni o naan tooi chaŋ ti niŋ a gbaŋ mi shɛli ko n lia maama ka n ti nyɛ o bila n baŋ o. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Naanzu man bi baŋ hali bia dɔɣi bia buɣim dali bia dɔɣi bia buɣim dali gba o mali zuɣu biɛɣu ka a zuɣu biɛɣu ŋɔ kpee Naawuni zuɣu Naawuni ni woligi m mina ni hankali doo a ba maama a ba maama ka daa nyɛ ŋuna do so n kuli bɛ n yina n niŋ n bom faa niŋ a ni ka deega Ŋun ku taɣi ninsal di pa yes shoe shine naɣila naɣila yes sobolobo ninvuɣu maŋli ku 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 taɣi ninsal ka a pam zabiri chana n labiri bɔɣu gbula ka ŋmɛ n daa maŋ ka ee kɔŋbɔŋ kulikuli maa n yaa maama shɛ ku zom a duma la naw shɛ a ni ku chani shɛm ŋɔ maa a shɛk ŋɔ maa a shɛk ku nyɛma a shɛk. Bia shiri ku mali ŋɔ sheek ka ku nyɛ do sɔŋ zalla ku dura laahi naa Naawuni ni yaha a bini ŋɔ polo lala ka doo maa daa lahi kula yiko n ŋmaŋma ʒiri ka n ti doli doli ka ti nyɛla ŋuni n nyɛ moto kiinim super champion Chairman. Ka ni hali moto ki n gaŋ o ka o hayirili mi kpɛŋ n tumdi tuma. Amaa ma di chɛ ka ti yɛn ni naan na bɔha. To ti wolim soya. Naawuni zuɣu a lahi doli ma ni bi wuhi a ka a baŋ ni sheegi n-nyɛ. Di ku miri ka a doli ma, n doli la ŋ-ŋɔ, a gba doli soli ŋɔ chaŋ. Man na ʒini zaŋ a pa n zuɣu bɔri suhudoo ka di ti pa ee o bia n-kɔra ka yɛn nya. Bura so ka n doli soli. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Ka ka ŋmama ʒiri. N yɛli ma kaman suhu paligi hali ka n suhu paligiya ni dɔɣita. Kaman shiri tɛha ni dɔɣita ka chaŋ ka ti nyɛla ee a labiri kurugu a labiri kurugu nima. N va bulansa mini de ee mosquito coil nim polo baaji ŋmari ʒiri ni di nyɛla tim. N baɣisi mosquito coil taa ka a nyu a ni tooi lan beni. Amaa ma naa zuɣu naa ni bɔhi a naa ni bɔhi a sheeki ŋɔ a sheeki bɛ yoli chama chama di lan ku doli ni di lan doli ma. Doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Ai, friend, friend. Abba. Yɛ ka ku phone no kwa ne road. Oi, so ha sɛ ya boy. Da ka Ka di za oi ka bɔra gba e baaji ka zaŋ baaji tam. Doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn doo ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Oi, n na so ma sa boy. Mama sa ku bɛ n mina yɛn bɛla silent. Ah, te. Oi, kona yar yar mami, oi yar yar mami ti sa sa ya. Eh? Sa sanya. Na asa kama sa za ma pa. Sa sa ya pam ka sa anda bihi. Oh. Don wan sa ti. Mai oi da ya tuka jan. Na anso. N ba ŋɔ yɛla paai tariga jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Nimash. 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 Kaula. Ai. Na so ma ya kushin tana yin kai ka tafi in fafsa ya. Abe. Ai. Ka ya ko bai. Amanda tunu. No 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 no. Mami kasana na hanya mai kyau. Eh. Bayan nan ya ga bana mazamira. Da abu ya so. You know, wanna approve people. Wow. Go you know. Nimash. Ai. Yi kya lan bo ma. Eh. O yun bo de dingabe. Dingabe. Eh, nabe. Nima, zaŋ kuɣu maa miri ma, ti ŋmanila a bɛ ma katiŋ. A ba maa mini n gba zo n-ʒiya maa, n yɛn bɔra ka. A ni ʒi ma kpaŋ maa, m bi deei. Ka a yiɣisi ka chɛ o. Ai, ka yi, a bee yiɣisimi ka chɛ o, ma ti mini o zaa n-ʒiya. Sista chɛ ka n M ba ŋɔ yɛla paai tariga, jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. So that nyina ʒiya ni ʒi m baɣila looli n nyɛli ni ni di ni tooi larigira a bi taai la. Dingawe. Wula ka o ti lihiri Amɛsila. N ŋɔ ni zaŋ nuu paai ba. N zo m-bala maa mi. Ma mi. N nyɛla milo paa ti ti tooi mi ti. N nyɛla milo paa. Amaama ndo amaama ndo dingawe. Kai wula. Bia maa yɛlimaŋli o ni o yi kpɛrila maa o ni Pan. Maama ni yɛn ni o ne maa binshɛɣu kam di kuli guli o. A mi man ni ʒiya ŋɔ, man ni ʒi n-chaŋ ti kpe ninvuɣ tɔɣima yɛla. A yuun la niima ni zaya shɛm ŋɔ maa, doole n-nyɛ li ka o yi kpɛrila n-yɛn ne. A mi ni ʒiya ŋɔ maa, n yuun la niŋ ŋuna o ni. Ɛɛ nyama, a mi kaman niima ni be shɛm ŋɔ maa, di ku tooi niŋ ka o zo bɛ ni. M ba ŋɔ yɛla paai Niima tariga, gba zaa. jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. Ala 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 ala. Amaama. Wa! Mams, mams, mams! Naawuni zuɣu nyama a ni niŋ ma vi gba ka kaman a cham ka vi gbaagi a, a cham ka o kɔŋ yɛtɔɣa yɛli. Amaama, a yi binshɛɣu ʒini ya, ma ni ku nya ma Naawuni zuɣu n-dali ŋmarigi m puli. Domin mi binshɛɣu m-beni, bɛ ku bo naa saɣimi ti ma, binshɛɣu kam puli ka n dee ku bɔra. N nyɛla ŋun yɛn niŋ li daa Naawuni zuɣu. A yi ma ŋun ʒiya ŋɔ, mani n-yuuni plane ni ka bɛ sheeri na. Di zuɣu nyama m bɔri ni n yɛla ma ka a ba ni ʒiya maa ka ninvuɣ bilim nyɛ ma. Di zuɣu yaa. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. N zaŋ n suhu maa n-zaŋ taɣili n suhu maa ka yi mini ma ka a nya dunia bin suma. Di yɛn ti ŋmanila kamani banki ni ka a doya. Di zuɣu nyini mini bɔndi a saŋ ti ŋme a ba ni ʒiya o nyɛla ŋun yɛn chaŋ haji yuuni ŋɔ ka a ma chaŋ haji yuuni ŋɔ a ba pira ka o chaŋ haji ha nyini mini maa haji mini hajiya mini hajiya nyɛ. Babu ka o ba ŋun chaŋ haji. M ba ŋɔ yɛla paai tariga. O ba ŋun chaŋ haji. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. O ba ŋuni ma mi mani hali pari hali pari n bɛ chaŋ kintampoŋ ku nyɛ kintampoŋ ŋɔ n ku chaŋ li Jɔnjɛnda dokuri jɛnjɛn ŋun taɣari niriba haʒi nina mɔhila ŋɔ o nina ni mɔhi ka dalima ka o nyu maa nyam sheeje ŋun yɛn ŋma niriba ʒiri bini nim zuri nohi la a ni ku nyu o nuhi maa a ni baŋ ni noo gbahiri nuhi n bala a ni kana ti ŋmari o ʒiri maa a yɛn ŋuli mali kobo ka deegi a so sheeje yoli daan duruwa daan banza ŋuna fiki aligongoni gariba gari ka ti kuli gari ka ti kuli paɣa ŋmana bin di bindirigu maa ka zaŋ zali ka a chɛ ŋmani daɣari maa zali ka kana ti ʒi kpɛ munafiki Chaŋ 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 ka chaŋ. Bi chɔɣifu zaasa. Chaŋ munafiki aligungu Allah. Sheeje nima. To bambɔŋɔ nim maa n kabiri ma puka ni nyingoya maa. Domin ma puka niŋ shaara zuɣu ka yi zuri yi chani zuri niriba kanna ti ŋmari shini ni yi luli. Bɛ ni ʒiya ka lɛbira nim la. Munafiki nima. Janjanda, dokuru janjan. Oi, ka tiŋkpansili. Ayo, amaa ma ku tooi ku chaŋ hali baanjira. Hali baanjira amaa ma ku tooi chaŋ. Naŋzuɣu man di yuya pam man ni nyɛ. Doo ŋɔ taɣi o mi niŋ duu. To ti ni sunsuuni ŋɔ zaa ti zilisimi. Bia mi wo viɛli pam. Ni ba maa mili mi gonda. Ndoo, ti ku tooi yi ti yu ka chɛ bia maa. Ai! Ndoo nyin dee boro. Chaŋ kana Dingabi. n na wum ʒiɛɣu. Hali bɛ yiŋ sambani ka a yi niŋ mistake a gbali ni kabi. N yɛli Naawuni yi kpɛrila n fooli bi mali yaa pam. Wula ka o ka a kpɛri maa? Bia maa laafee bɛ o. Hai a ni ku wum o zaɣa maa yaa ni ku kpɛmi hali ni shinyina ni amaa binshɛɣu nyɛ o ba maa chuu mali o a ni yɛn ŋɔ chɛbu ku bili o gbunni saya maa di ti bili nyina laa ka o bɛ wai yibilisi n niŋ Doo chɛ ka ti niŋ chɛ ka ti niŋ nimmohi. Yibilisi shɛli ka o tiri n zaaha zisi n yuli malila bia maa gɔnda a bi wum ni ku yɛri maa. Nyama nima ya polo n-nyɛ bɛ yiŋ. Ooi man nuu kani. Din chaŋ ti daa kum. Nima a mi ni n ku tooi be bini puuni. N yi kpɛrila na ni nya din ka bi bɔrila bia maa. N mi ku tooi be din ni ka di bi niŋ. Mali ba chaɣ n yɛl o, A nyini ʒiya ŋɔ liɣiri dini n-nyɛ daadam kaman ni ʒiya ŋɔ n yi kpɛbu yiŋ ni o ba maa ka so n-yɛn yɛl o. Ai, to di ŋuna di ka talima ni wahi amaa a yi ti ku chaŋ ka binshɛɣu kam ti ku doli ni yi ti boli ma yuli maa maa ni wuhiya. A yi yaɣi kpe yili shɛli n-zaya ŋɔ n-ti nyaaŋa ŋɔ maa m ba baaba yiŋa din pahira din pahiri maa John Jenda yiŋa. John Jenda, John Jenda Dokuru Janjan. Kumbunsi kumbun hali fulaani m-bala ka o be yiŋɔ maa. Ka John nim mali yɛm diri gomnanti tali ka ŋun ka hankali ni o di gomnanti tali ka ti taari ŋɔ. O yɛn dila o ya gomnanti kumbun chani ti paagi o n-yɛl o lala ka a nya binshɛɣu n yɛn niŋ a. Man nuu kpani. Ti ti fiɣisi dabisili n-chaŋ. Jenda, n-ti. Naa. Naa m-bɛli. Wai, m-bɛli ka yiŋ ni m-bɛli. Alaafee bɛni. Alaafee bɛni. Pɔi. A mini napaɣa zaa n-di chana. Ɛɛ, m mini napaɣa zaa n-di chana. Naa, naa. Ɛɛ, alaafee ka di kana maa. Tɔ. Yɛlimaŋli, yɛtɔɣ shɛli m-be ti daŋ ŋɔ ni m-bɔbi ma ka nyɔɣu ni doro la. Ɛɛ, a yi ʒiya ka bɛ yɛri li, di ŋubirila ni. Tɔ, ɛɛ, m mi mini napaɣa ni kana maa. Ti kamina ni ti ti nya, ka wum, ka baŋ bolli tahili, ka amaa mali ti paai o ni paai paari shɛli ŋɔ. Dabba bi chɛ o bɔbu n-deei lahibali ni doo kam yi ku yi polo ni o bo a ti kari bɔbu, ka ŋuni yɛn zaɣisi n-ni yɛn kari o. Ka a tɛha suhu ni bia maa ni mali ti paai paari shɛli o ni paai ŋɔ maa jɛnda, ka a min o laɣim be duu nyin maŋmaŋa, bia maa maŋa di tu lala, hal so yi kuli bi yɛla di tu lala ni a min o laɣim be duu ka a maa shiri kuli be ka o ni be beri shɛli ŋɔ, ka a min o ni laɣim kpɛri duu, di pala duri ayi n-nyɛ li. Di tu lala, na pa. N biɛli mali o mi yee, o mali o mi, ya ŋɔ zaa bi gbubili mi ni o mali o mi. Dama doo kam yi yi polo ni o bo bia ŋɔ m-be ka tom ka bia maa kpaɣili m-be dundɔŋ maa ni ni doori kuli mirina dundɔŋ maa ni. A ni kuli ʒi ŋɔ ka a yɛn yili o ka o bi yɛn wum ti a. O mali o mi yee. Ti niŋla man lahiʒiba ka biŋkɔbigu n-nyɛ o ka a ni yɛli ni a yɛn wum so mi ka o niŋ kpam ka a ti kɔrig o n-duɣi ka o mali kpam. Ayi, baani ŋa o ni paai paari shɛli ŋɔ maa. O daa kuli nyɛ binkɔbigu gba, amaa binkɔbigu gba bi gbahiri o n-kɔhiri o tiri so. Bɛ gbahiri o kɔhiri o tiri so, ka a wumsi a bipuɣimbila hali ka bipuɣimbila maa ti ʒiya jaɣini o ka nyini mini o na kpɛri duu. Yi ŋɔ zaa ka di moligimi ni a malila bia ni. Ti yɛn yɛli ni ti di yɛli. Napaɣa, di chɛ ka bɛ yɛli li ka a gɔhi di yɛli go n-yɛri n-dariti a maŋ ka zaŋ gili wa ka a wari maa. Maa maa maŋ a bi kpɛm ma, man n-dɔɣi kpɛma di zuɣu a yɛn yɛli ma di tu ni a zaŋ hankali n-lihi ka baŋ a ni yɛli ma shɛm. N biɛli ihi n biɛli n biɛli a ni ku gbuɣila a zo yɛla ni o bɔri bia ni o bɔri bia ŋɔ maa di pala a ni ku yɛri kukpaŋ yɛri labiri yɛri ŋɔ maa man ku tooi yɛli tahiga bi di n noli tahiga di bi di di mi pala n memory chip di bulo yini man gba nyɛla ŋun tooi yɛli yɛltɔɣa to chɛla a zo maa ni bɔri paɣa maa Naawuni ti chɛ a Naawuni lariga paɣa a ti dɔɣi paɣa Ma dabba noli ka a dɔɣi. Naawuni ti lariga paɣa m biɛli, to nyin gali so n-zaŋ o ti la a zo maa. Dokuri janjani. O ni chɛli bia maa ka o yina ka bɛ ti ka dabba zaŋ o ti puli bahi ma, ka n ti kana nti mali m maŋ wolisira bo, ka n ni di wahala gbaliŋ shɛli yuun tuha la ka di bahi yoli. Lala ka yi yɛri maa bee o? Napaɣa yuŋ yɛli tɔɣ shɛli. To amaa ma ku chɛliya ma ka n wum so ka o paai ka m paai so. Ka o chaŋ ti ʒini tum o tuma ka nya anfaani. Di ka nyɛla ti zaŋ yi yɛtɔɣa gabi ma ni yi gabi ma ʒili ka chaŋ. M bi bɔri vuri n laalaa nya n daadam. Yanda, a yɛli n ti ku chɛla bahi lim ka a tum a tuma paai so tumbɔɣu tum o bɔri dabba bee tumbu ka a wuhi amaa ma tumbu ka a wuhi. M biɛli, yɛmma ŋɔ a ni zɔra ʒi. N mini a dɔɣi kpɛm. A tɔɣi maa lee m-boli ma nyin boli ma John Jɛnda. A ni boli ma Jɛnda shɛm maa, di ŋmanila jilima ka di ni. Pahi n John maa. John Jɛnda, dokuru jɛnjɛn. Don man gba ni nyɛ yiŋɔ president n bi zaɣisi ni n di li. A bi pahi John maa ŋuna, di wuhiya ni samba ka a yɛn niŋ ma maa. Bɛ ni bɔri ni n yɛla zuŋɔ ka kuli ka m mini napaɣ yiɣisi n-yi a yili ŋɔ, a nya a maŋ. N ta chira ayi bia maa yi bi zaŋ o ti doo, man ni gbaag o n-ti ni bɔri so. Kulikuli man mali shili yina nti gbaag o ti doo ku tooi luhi a. Ni niŋ a lala ka a baŋ ni bɛ su a mi. Ti ku kuli nyin mali shili na nti gbaag o ti doo. Ni niŋ a lala. Di ŋuna Iraq mini America tɔbu ka yi lo ŋɔ. Bobo. Iraq mini America tɔbu la ka yi yɛn neei maa. Ka lahi ku tooi niŋ li. A yɛn niŋ ya shee ti kamina ni a ti niŋ li. O niŋ o. Eh, o shiri ni niŋ. O shiri ni niŋ. Nyin na paɣa nyin na niŋ din gari la. A naŋgban ziba pam. A naŋgban ziba pam. Nyin noli m-pun bala. Naawuni yuwa ka n duli ŋɔ ka di bɔbi mam zuɣu naa zuɣu naan doli hali ti diɛhila zukuɣa ka a baŋ na pali. Yi zaŋ bia maa ti doo pooi ka a taɣira ka gbaagi ti ni bɔri so. Ni ŋɔ ama gee ka a yɛn gbaai ma la gee ka a zaŋ ma lɛbi. Ka maa kali n niŋ a lala ka baŋ wula. M bia nyini ni yɛri shɛm ŋɔ ma a ni yɛri shɛm ŋɔ naanzu eh hairlines ka a karindi ma naanzu hairlines ka a kalim maa domi a ku tooi ka a ti gbaai o ti doo a a a lana ni barigari a lana ni galisi hali yaɣa bɔzuɣu ka a daa bi dɔɣi paɣa. Mi dabba ka a dɔɣi. A ni daa dɔɣi bidib shɛba maa, bɛ so mali a ni bukaata. Ka a chaŋ ti zaŋ a Valentine liiga kirisi a nyɔɣu kana ni a ti, ni a ti, oo, ni a ti labisi ma nyaaŋa. Bɛ ŋun nina mɔhi ka o luhila loori ŋɔ. Naa zuɣu n-nyɛ m bia zuɣu n-naan tu o. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, John Jenda, Dokuru Janjai. Manje double game, double game, double game. Umponye panyonya, ola ya shikamba mbeu. Manje double game, double game, double game. Baby girl, I'm a hot cake. Take a look at me, I'm a fresh boy. But all the same, I love you in good faith. But why are you playing games, playing games with the fresh boy? Baby girl, I'm a hot cake. Just take a look at me, I'm a fresh boy. But all the same, I love you in good faith. But why are you playing games, playing games with the fresh boy? Eh. Afternoon, Nolan. Afternoon. I think we just came to see you so that if you can give us a chance to have a word or two with that of your daughter. I mean, Amama, Amama, we are here for Amama. Uzi, Uzi. I'm saying that we want to see your daughter. Amama, Amama. They are talking for Amama. John Jenda, Dokuru Janjai. Parable language. No, no, no. This is not parable language. Amama, Amama, looking for Amama. Ama nyi ŋuna a lɔŋ ma la Fulani lɔŋ. Fulani n-nyɛ a bee? Ai, it's a Fulani. No, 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 no. It's not a Fulani. I mean, what is even Fulani? It's just... Eh, ŋɔ yaa, ni bɔri ni yi ti yɛli shɛm yaa. Di lee nyɛla yi ʒila Dagbanli ka yɛri ma silimiinsi ŋɔ bee shɛla daɣim? No, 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 no. We don't understand you. Baba, We want to have a talk with your daughter, Amama. No, no, solo. Baba, no, Dagbani ba. Ti zaa wumdi Dagbanli maa. Eh, ŋɔ yaa. Ka di yi wumdila Dagbanli ka che ka ka kana ni ti bia n zuɣu ŋɔ. Nyini, nyini. Ka so bibi ka ti kana. A lana kpɛm ka guugi a mia. Ka a barika. Oh, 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 oh. Baba, problem maa nyɛmi ni yi eh, silimiin tiŋ kuna di na bi yu so Dagbanli maa di na bi, you know, di na bi dolisi. Amaa a yi silimiin tiŋkuna ŋɔ a baŋ a yiŋ kpɛbu a tooi baŋ yiŋ ŋuna. Oh, fine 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 fine. Sooja n-nyɛ a? No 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 ka sooja n-nyɛ ma you know n daa kpe di puuni biɛla amaa yiŋ ŋɔ I'm not a soldier. Amaa mi pa ziliji driver. M baba, a nya jinjam ŋɔ? Jinjam ŋɔ maa di mali alaafee pam. O ku be silimiin tiŋa din ka o sɔra. Di zuɣu chemi ka o ni kuna kpe ŋɔ maa o bɔri ni o chaŋ fiili din ni maa n-tooi ti ni o su. N tooi na nyɛ ŋun gba hali ni ku lihi a m-pun di zuɣusaa luŋ maa ŋmanila Fulani ka a nindoo din lee chaŋ ti ŋmani Kenya nima. Aba, Dagbaŋ doo n-daa dɔɣi ma o mi na n-ka. Oo, aba di niŋla n wum ka yi booni a maama a maama a maama wula bɔɣu a maama niŋya? Ti ku bɔrimi ni ti deei nti di o fiila. Naawuni ti mini o daa mi ti la luɣ shɛli polo, ka fiila maa daa ku zani soli. To ka ti deei ti ku kana ni ti ti nya o ka ti tuɣi lala alizama ŋɔ maa. Ŋuni nti ʒiya ŋɔ maa, yɛlimaŋli ti bo o, amaa man niriba zaasa ni yɛn maami because ti ni yi silimiin tiŋ na maa ti bɔrila din yɛn niŋ kamani ka ti bo paɣa, ka ti bo paɣiba ka bihi n-lahi nyɛ ti. N ŋɔya, n ŋɔya, zaniya, tɔ, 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 n wumiya. Miri ŋmana ka a lee kpaŋ o bee saakuya? Ba di pala ni kparili maa m bi nyarami boo. I see you clear. N ku nyarami. Fiili fiili. Ba see you, you no see. N ku nyarami clear. Tɔ n ŋɔya, chaɣ m biɛliya zali soli yaa. Ba di tu ni a boli a maama ti ti. Ŋuni? Maama. Eh. Ba ku niŋ soli deei zipili ŋɔ ka boli ti. To chi yan kanna. Chaɣ n gbaai boli ti yana yaa. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N kanna, n kanna. Ʒin ya yaa, n kanna. N ba ŋɔ yɛla pa tariga. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Oi, i ʒini gba. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N dee n paagu amaa o lee zaŋla lahabali ti ma. Di zuɣu lahabali maa mi ka lahabali ka lahabali di pala lahabali waɣanli lahabali jiiya. Shɛjanima daa n duuri waaye man ka yɛn yɔhim. Dokuru jɛnjɛn. Man ka yɛn yɔhim. Man ka yɛn so koma fulaayi na ti zaŋ ma ʒiri. Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Shɛjanima amaa man yi dan nyiri vɔɣu bɔɣila ŋɔ ka guli maa bɛ ŋun nyirigi tahila ka kpihi laani ŋɔ. Naawuni yunya m po Naawuni naan yihi so so bɔɣu bee o gbali. Mutaani n guli ma o nyaaya fulefule. Shɛjanima n di bia wahala ŋɔ yi mi amaa man ni di o wahala shɛli yi zaɣ yino kam ba yi di di wahala la yi naan yɛ bahi cheeni chani kɔhiri mosquito coil ka yɛli ni yi nyɛla bɔgano. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Amaa man Naawuni yɛn bo o. Naawuni ti yɛn bɔhi amaama ŋun niŋ laafi David ka bɔh o, domi shɛhira zuɣu. Naawuni ni bɔhi amaama nti wuhi shɛhira, domi n-nyɛ ŋɔ ninvuɣ maŋli ku yi polo bɔ n-kana yili ŋɔ ti puhi ma. Ŋun ti ku kana yili ŋɔ di yi pa di yi pa Susan boy naɣila shɛjɛnima. Oi! Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Doo bɛn bɛ Naawuni zuɣu kamani paɣa di zuɣu ka kamani ka niriba shiri ku yɛli bee ti daafanim shiri ku yɛli ni Naawuni namla dunia zaŋ ti paɣa ni a di a a nyɛ paɣa yi di ʒi flexible nyɛ paɣa ni bɛn bɛn ti flexi maa ŋɔ waɣa Naawuni zuɣu ka a doo nya ka fɔɔli ti Eh? Ya ka fɔɔli ti. Ka m bɛn bɛn ti zaŋ n nini n-tiri lihi bɔɣa n-kɔŋ ya doo ŋɔ ni bɔra. A mi o ti yɛli ma ni bɔri shɛli. Ni bɔɣa n-lee ku bɔra ka ŋun yɛn surprise ma bɔɣa m-bɔra n-ku wum ni bɔri shɛli. M ma ya maa mi mi ya o ku tiŋ binshɛɣu yi dini ka m bɔra ŋɔ niriba maa ni o ni dala loori. Oi! Ni loori ni. A yɛli dini ti chaŋ. Di ku kani zaŋ ka naa ti nya ma before ka naa chaŋ. Ni o yɛn dala loori n-ti ma, eh, ni ka chaŋ taɣi ma foon. Oi, taɣi ma foon ka n zaŋ ŋɔ ti n zo. Nyama, ya ka ti gbaai bɛn be n-ti shee, ti ni shee ka o yooi loori. Hmm, ka m be mi n-ti kuui bɔɣu ka di ku vuri n-nyɛ m pani, n-nyɛ n gbuna, n-nyɛ agogo. Hmm, ka n ku zaya n ku chili din maŋ ŋɔ. Ko chaŋ ŋun dali siti a lee bɔri ka niŋ la, a ya ka shɛli ya n ku di su ni o zaŋ ma na ka o tabi maa baŋ ni neeri ka o zaŋ ma na. Ŋɔ ni di kurili ka o zaŋ na maa ka di bila. Ma dress, a shee dresses maa bela tabi ma fa. O chaŋ maa ti yɛli. Ni ŋɔ di kurili ka n zaŋ na maa. Ka o zaŋ ma bɛ mi chaŋ ti sali tabi sani. Eh? Ka n bahi zabiri maa, n sa bahila hɛn ka n bahila ŋɔ. Ka niŋ di kurili. Nyini yɛ yɛltɔɣa na. Ka doo lihiri o lihiri o maŋmaŋa face puuni. Why? Ni ku mirigi nina ŋɔ ka o nya o maŋmaŋ di puuni ka baŋ ni ai. Ni ma na diɛbu yɛltɔɣa o ma ŋɔ a po pɛntila crown kuma a mi o yɛltɔɣa. Ai na Ku chɛmi ka nyina ku nyɔ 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 ha maa bɛ ma ŋuna ma so ma so ni na doya shɛm ya a ku yɛn baani ku bɛ shɛm maa zaa amaa ni ku complain ni bɔrila binshɛɣu kam o yɛn niŋ li mi. Ni ku yɛl o ni bɔrila binshɛɣu kam o yi niŋ li mi. Nyaŋa hali m mi ku yɛl o ya yɛn pamla n zuɣu nti ku yɛn ʒi o ka o ʒi wiiki n yi tuma ni o ku tuma ni ku ni o yi ʒili o yi ʒili man ŋuna. To nyaŋa ŋun mi ku deei yɔri goli mi ku ti ka o deei yɔri ka ku zaŋ ma hali ka n ti bɔhi ma ni tari ma ni bɔri neen shɛŋa ka n tari tari ka o pii. Naawuni ma di zuɣu ka o je pa di zuɣu ka o yɛla to ka n gba ku fo ka lihiri o ma ni wula ka yɛn niŋ. A ni bɔri shɛli kam o niŋ li tira. N ku bɔri binshɛɣu. Naa ku yɛri ni ma. To nyɛ ti yɛli m ba ŋun naa di tɔɣa n mi zuɣu ka o tiri kira ŋɔ maa ma mi yɛn yɛli ti tɛha o ni deei o ni deei o ni lari laɣa kara maa n taali. Oi m ba ŋun mi baɣaya pam to amaa o mi ni ku niŋdi lala maa nyama o ni chani tuma ni o yɛn ni o tumdila neesim tuma ka o tum amaa m ba mi ku chaŋ tuma ni nyama n ti ku o yɛn ʒirila zahima. N-ʒiri bɔraadenima, n-ʒiri ŋukaba, bonima ka di ku niŋdi ma alahiziba hali di nasama daa ti puhi o gba ka o yɛli ya ni tiŋkpan do so n-kanna bɛ sani bɛ ofiisi maa ni ni ŋuni n-ʒiri li na ti tiri ba domin ti ku ʒiya ka ku kɔmpileeni ni m bɔri binshɛɣu zuɣu o ku kunna lala binyɛra zaa o chani ka ʒiri irin alibarisa-nim ni bimbo dinnim zaa ŋun chani Di ŋmanila ŋun lee nyɛ paɣa yili ŋɔ gba, o ku chaŋ tuma ni ti ku ni ʒila ʒɛriʒɛri mali na. Naawuni zuɣu. Dinzuɣu kaman ku fu ka ka ni yɛn niŋ shɛm maa, domi o ni niŋdi shɛm maa, wula ka m mi lan mi ka yɛn niŋ? Oi, n doo, yinim naa biɛhi Dama o bi saɣiri ka n chaŋ shɛli polo. Ka chɛ ma ni a yɛl o ŋuna, m mi lee ti yɛl o ka o bɔhi ma ni ya ka yɛn zaŋ li chaŋ zuɣu, di ku baai yiŋ ni a lan kana yili ŋɔ. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Amama! Amama! Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Wula bɔ ka i ʒiya niŋda? M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Oi! Niima! Nyini n-ye nɛma ŋɔ maa? Oi! Oi! Niima! Bee dunia shɛli bɛ ni yɛri la n-ti ni yɛn yiɣisi maa? Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N tiɛha ti ni yɛn kpɛla yinyɛriga ŋɔ. Wula ka a chɛ a binyɛhiri bahi la? Ka a zaŋ a zaɣim na ti ʒi yili ŋɔ? Wai! Subhanallah wa bihamdi. Kɔbiya nina ti ma, nima. Wai! Man ku tooi lihi a, ku tooi lihi a. Chɛla chɛla chɛla. Annabi Lutu mini o niriba la n-daa niŋ tuun biɛ shɛli ka turi maa Naawuni dahim ba la, din ka a lan zaŋ na ni a ti biri n yili ŋɔ maa bɛ o? What? Sallallahu alaihi wasallam. Kalu inna lillahi. Kalu kalu inna kalu kalu kalu. Jama di zaŋ di zaŋ di zaŋ a tuun biɛri kpɛna n-ti wuhi bia. Di zaa tumbia ku kpɛri ku kuli miri ka napɔŋ la noli n yili ŋɔ. Wo ho wo wai wai chama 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 chama. Hey nyama. O yi lan kpɛna yili ŋɔ n mini n bala ni karim yaashiri bahi zuɣu. Yaashiri wal Qur'an hakim innaka lamina mursalina ala siratal mustaqima tanzil azizur rahim misandir koman ma unzura abawun komin gafiruna ala haka kaule ala hasari fahum la yu'minuna idza samau fatarat wa idza nabyaru sirat wa idza nafsu shurat alamat ma kadamat wa aharat yuwali yuwali shanu wa ma adrika ma yawmidini shegiyan banza shegiya Naawuni zuɣu ŋɔ, n ŋɔ ka a nabili tu daa niŋ ka Naawuni dahim tiŋgbani maa n-lɛbigi o mini ya ni ziliji ni sitimanim zaa niŋ gbinni. M ba ma vi ka a dihiri ma maa, o yi ku kana yili ŋɔ ba. Oi, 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 amaama, amaama, Naawuni zuɣu amaama lɛbi zaŋgalewa. Oi, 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 zaŋgalewa kpaana asaboni deeya. Bɛ tɔhi yili ŋɔ maa, n kula tɔhi yili ŋɔ. Di zuɣu ka zaŋ tan ʒee n-vili n zuɣu danja a bi nya n zuɣu ni danja danja amaama a yi da ni yi polo bipuɣimbila maa ka doo ku saagi o kɔbo m mini o ku be duu ŋɔ ni o ku zaŋ doo na nti di n-kaɣilim Ka o gbuna ŋɔ nabi ka di ni nabi shɛm ŋɔ, gbuna ŋɔ nabi ka ku ka o paani ŋɔ. Biɛɣu yi neei n yɛn niŋ alaafee la, n suhu laɣiŋ hali doo ku yi polo na. Eh, amaama, a yɛn ku ma mi? Amaama, di zuɣu ka n niŋ bini ŋɔ ni n zaŋ sa saanboori ŋɔ maa din chɛ ka n chaɣi bi sabili maa. N yɛn zaŋ li mi sa kpe Naawuni ni yihi o yi daŋ polo. Naawuni ni yihi o yi daŋ polo ka o kana nti kpuɣi bia ŋɔ kuli. Ka ka n vuhi eh Chooboy hey Chooboy hey Chooboy hey Chooboy hey Ni sa bini ŋɔ saanboori ŋɔ ni sa di zuɣu ni sa saanboori maa zuɣu Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Ni sa di saanboori maa n ku yɛn zaŋ li mi ti sa soli maa zuɣu Chooboy hey Chooboy hey Chooboy Zuŋɔ hali kasitili gba ni kpe. Ayirimo, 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 ti ni tola ayirimo, ayirimo, soli ŋɔ zuɣu ka nachimba garita. Naawuni zuɣu ni sa saambɔri ŋɔ zuɣu. Yi bi sa saambɔri ŋɔ, shee je n-nyɛ ma m-ba bihi. Ni sa saambɔri. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. N ku mali bia, bia viɛlli ŋ-ŋɔ, ka doo ku saag o ka o. Biɛhigu ni chɛŋgili ŋɔ n-nyɛ li, ka n kul yu ni doori kul kana. N-ti ku sali. Naawuni gafara nachimbili kam ŋun yɛn gari kpe Naawuni zuɣu n-nyɛ saambɔɣu ka baŋ ni a maɣima n gba n gba pa bɔri o yi n gba pa guhiri o yi daa. Sa saambɔɣu maa n-ti chaŋ nti ʒiya guli li m mi ni niriba ni kana m mi ni niriba ni kana. Doo ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. M ba ŋɔ yɛla paai tariga, Jɔnjɛnda dokuru jɛnjɛn. Alaafee. Domi ni kpɛna maa alaafee. Ee a bi sa sambɔri. Ni sa sambɔri maa mani sali maa. Din wuhiri ni a mali di. N mali n mali di. Kɔkɔa na na zaŋ ti di. Doo ŋun mali abarika. Aba mani n bala. Mali Naawuni deela suhigu. Woi. Haka Naawuni. Dama n wuliya pam n suhusuɣusi hali Pope sani Vatican n chaŋ ya suhusuɣusi. Vatican. Vatican. N chaŋ ni maa sususi ni Naawuni ku larigi ma paɣa dimaŋli kaman a dapali maa, ka Naawuni ti di niŋ ma amaama Naawuni zuɣu, ka Naawuni ti di niŋ ma katari maa. Gagashi, Amaama ŋuna Naawuni zuɣu ŋun yɛli ni amaama bi viɛla, m pola m pɔha ka jiŋ zuɣu, o yiŋ zaa m-bi viɛla. A bi yɛn ni na lihir o shɛm, man liquidate mi ʒiya maa. Ka poora ka o buɣ o. Naawuni ni niŋ o shɛm ka a lihir o maa. Wa luya. N-tɔ. Wa tiya yiŋɔ nim yɛli maa. A yɛn ni kookoo tia. Wa tiya. Man ni tooi gbubi o viɛnyɛliŋga. N-waya, a nya a ni yɛli shɛm maa. Di kɔŋko chɛ ka m baŋ ni n daliri lari maa shiri nyɛla nyini. Aba, aba, aba. Nyin a ko ni tooi gbabi a maa maa. Domi a ni baŋ ni nyini n-simd o maa, ŋɔ maa wuhiya ni nyin ku kamina ni iimaansili ni yɛda ni nimmɔhi ni vim. Oi, ni vim, di yɛn nua, ni vim. Naa niŋ a barika niŋ a ni. Tɔ a fa lee niŋla di yɛtɔɣ shɛli di m bi bɔhi a mi a di a yuli. O n yuli Lukumanu. Lukumanu. Oi, anabi Lukumanu. Anabi. Lukumanu. Yuli Lukumanu. To amaa a yi boli ma Lukumanu yiŋɔ a ku nya ma. So ku baŋ a. Naawuni zuɣu so ku baŋ ma. Bɛ ni mi ma yu shɛli nyɛla Banchi. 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 Wula Banchi. Eh, afa. Naam. Di zuɣu piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a suuna bee bua bee gbana. Labisi ma yomyom n-je ni m bɔhi niriba ni ka o saɣi ka o gba niŋ lala. Domin ka piɛɣu ka Lukumaan maa anabi so yuli n-daa bala. Bola Lukumaan ka a lee bi bo ni Lukumaan kpe ka anabi Lukumaan aliheri bee o daanfaani kpe a ni ka bɛ ti booni la banchi ka a saɣira. Ka piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a so di yɛra nyin di yɛra n so yi ti yiɣisi ka n niŋdi investigation nyin po Naawuni ka a yɛra yi bi ŋme a kurili shee je nyaŋ m ba bihi ka piɛɣu ka bɛ daa zaŋ niŋ a suuna. Baba niŋ suɣuro. Ihi a ba a ba. Piɛɣu ka o daa zaŋ niŋ a suuna bee bua bee noo? Yɛma ŋɔ piɛɣu. N ŋɔ piɛ maŋli gba ka piɛbila ka a bahi ku di wahala n dɔɣi yuli bola Lukumaanu anabi Lukumaanu ka bɛ ti booni a banchi ka a saɣira bɔɣa a lo. To a nyɛla sheeje. Baba niŋ suɣulo. Ihi sheeje bili n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ a bi mi mi. Sama n-kuli. Ŋuli mani n-nyɛ sama n-kuli. N ŋɔya mani n-nyɛ saawaa kuri to zani ma zani ka n yɛla yɛtɔɣ shɛli a yuli banchi banchi gbarigu bee banchi duya Baba niŋ suɣuro domi ni yɛn ni banchi maa a piri bi gbuna nyama n yiɣisi gbaagi a kootu ŋɔ bin yɛrila so yɛla ka nyini a chɛ ka so yiɣisi pam n sa sambɔri a mi ni da plywood maa shɛm plywood maa ni chaŋ di zuɣu kapinta maa zaɣisi maa tibi kan n chaŋmi ti dali so sani n sa bini maa pa ka a ti kana ti yɛli ni a yuli banchi Naawuni bɔha bia maa Naawuni zuɣu a bee n-nyɛ o a ni nyɛ bia ŋɔ yi zaŋ o ti a a bi chaŋ ti lɛbigi o lab o ko to a ti lee lɛbigi o kpe n-chi to. Baba niŋ suɣulo ka lala. Bee nyin di lɛbigi o wulijo gba. Baba niŋ suɣulo, niŋ suɣulo ka n yɛhi di gbunni. Banchi maa bi yila shɛli paala tiŋgbani zuɣu a daa bi kpa banchi tuma. To nimaani ka n nyɛ banchi maa dama man daa nyɛ di coordinator. Bɛ daa lan ku tooi kpuɣi tumtumda di pala bɛ nyama mi. To, to nimaani ka n nya di banchi ŋɔ maa, ka ninvuɣ bil nya ma. Ɛhii, baba sɔŋ a so tiŋa. Ɛhii. Pa ninvuɣ bil nya ma ni tum tuun shɛli kɔŋko. Oi, a wum ni you will laugh. You go smile n tuma. Billahi karim. Ka tuumbo ka a lee tum ŋɔ? Pa tuumbihi n-nyɛ li baaba. Eh, a nya baabu daa ŋɔ ni? Eh. Bɛ voori gabiga. Bɛ voori mi maa? Naawuni zuɣu man nyɛri chaamani. A calculator o, tiku o, bo o, di ku tooi gari. Ban dii kuli lifti mi maa, wa pun jɛgi zani. M bi yi taali a wada. Ka a yi bi sani, woi, din ŋuna bi tin yɛla so yaa ka ni nyini. Mi voobu shee ka a be? Ɛɛn, mi maa, mi maa voobu shee, man nyari chaamani. A ba bee nyini? Naawuni zuɣu mani. Woi, Yasin wal Qur'an al hakim innaka lamina mursalina ala sirata mustaqima. Jɔnjɛnda, dokuru jɛnjɛn. Woi, hee jɛra. Naawuni ni bɔha. Oh. Naawuni ni bɔha a yaannim na hal nti paag a. Ai, baba. Bɛn dee bela ni'ima ni, Naawuni ŋun boon ba ni niɣima. Bɛ mi bela muɣisigu, Naawuni pahim ba muɣisigu. Naawuni zuɣu, Naawuni ni chɛ a Ebola. Naawuni ni chɛ a Ebola gbaag a. Woi, baba, niŋ suɣuro. Mi voobu ŋɔ ninkura tuma n-nyɛ li ka bɛ zaŋ li ti ninkur so ŋun lan ka yaa ka o kana ti vuuri li ka nyari biɛlabiɛla dira. Ka nyin nachimbila ŋɔ kana ka m mini la paai Lɔt. A shee a vuhirila mia, bia ŋɔ a ni tooi yili o mia. Din ku niŋ ka mihi be a yiŋ ŋɔ, a ni tooi yili ninsal bia mia. Naawuni n-woligi ti mina maa, yiɣisima. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. To, din ŋuni yaa, Naawuni sɔŋ tuma maa wumiya. Hali yɛn zaŋ paɣa ti, ka nyini ka yɛn zaŋ paɣa ti. N liha n lan liha wula viɛnyɛla, a bɔri ni mina ŋmɛ ta bee? Ka wula viɛnyɛla ka a bɔra? Yi ku niŋ bachi fari, bachi fari, nyin doli bachi fari maa ni a naba kaman siifu maa chɛla n-chaŋ. Naawuni ka pala a lihiri ma, m po Naawuni ni wuhi a ka a baŋ sheegi n-nya. Bachi fari, bachi fari, bachi fari, to doli bachi fari maa chaŋ. Sheeje yoli ŋun gbuni polo laani ka bɛ ŋmaali o chuu ŋɔ, a ni bɔha oi naa Mandeeni shiri yɛli ni a ti yɛn paai yiŋa Ebola din guui na ti kpe a. Sheejebili daan guuri wa n-ga n-shiri ku niŋ yuun chira awɔi dɔɣi bia ka di laɣikara nima ni ka o ti ʒiya ŋ-ŋɔ ka ŋ-ŋɔ ka a chaŋ ti zaŋ a gabigi voobu na ni a ti zaŋ gabigi yilo ka n kpe ya. Bɛ sanbood ka a zaŋ zali amaa nyin tahila ka lala nim ti kpɛri na yili ŋɔ a bi naan ti kpɛm a saha kaman je laa zaa. Oi amaama ka ti lahi zaŋ sanbood gba ti zali ka ti nyɛla kpiin yini mini yɔɣisi ni binyahari n-ti kpɛri na yili ŋɔ domi man bi baŋdi soli maa. Eh? Kaman di ku lihiri yaa maama Naawuni ni lariga gbin shɛŋa ŋɔ maa din tahi aliheri na yili ŋɔ ka ti gba yubu niŋ. O John Janda, dokuru janjan. John Janda. Eh, afa. Eh, alaafee ŋuna. Wa alaafee janda. Suhupiɛlli lahabali ka. Suhupiɛlli. To mbo amara ba yaa. John Janda. A signboard ka. Mbo. A signboard ka. Oh, oi. Mini nya signboard maa. To. Di niŋ ma suhupiɛlli pam. To. Mbo. Ka ku yɛli yaa yi chaŋ ku doli di naba na. Aba. Din nyɛ ni bɔhi kpɛna kpɛ ŋɔ. Ai ma sanboori maa kpɛ maa ni nyɛ soli zuɣu maa di zuɣu ni sali shɛli maa man ku mi ni ŋun kam yɛn gari a bee yuri maa n nyɛli dole n nyɛli oi di ŋuna a mara ba sanboori maa yɛlimi ka di wuhiri n nyɛ a ni bɔri ni a zaŋ a Amaa ma bia maa kuli bɛ ma mi yili ŋɔ ka n ti nya kaman o ni biri kaɣindi shɛm maa yi bi nya doo ka o bo o laabira ta doo mi ku tooi gbubi paɣa ban ti ti yɛn bii m-bala ka n ku nya baari lɔɣika maa ni be shɛm maa ka n lihi kaman shee saamboori kanna m bo o Naawuni ni yahi na maa m paɣiya pam. Afa ka ka tum ka tum bɔ ka a deei a Ok, a bɔhi a mi ni ŋɔ o nyɛla baaba chara. Baaba? Eh, baaba chara nyɛ ma. O ka di kpɛm pam. Ya ŋɔ zaa vuhirigu n kani ni to chɛ baaba chɛbu fee. Yes, a lihiri ba shɛm maa, ya ŋɔ kpamba zaa n chɛ ba ti tuugi. Jom mama ti tabili Atamis, bɛ zaa bi mi n yɛla. Ma Atamis ŋun kpiya, ka di yaha n lee paari o gbali ŋɔ nti chɛr o bee o ni daa na. N chɛli yuui pam. Man chɛli yuui pɔi ka Atamis ti naan kpi, ka Jom mama gari ʒini ŋɔ. A baŋ Jom Janda? A bi lan baŋ ma yɔ? To, a ni yɛri maa yɛlimaŋ maa mi n ku tooi lan baŋ niriba, domi man gba zaa ni paai shɛli ŋɔ maa kpamli beni. To di chaŋ a baŋ. A daa yu a ti yu boli niriba pam ka bi baŋ ma. Amaa daa nyɛ bɛ zaa, bɛ zaa, bɛ nyaŋ zaa kpɛma. Wula, wula kaman wula bɛ nyaaŋa. A gba daa ŋmɛrila bolli maa. O, ka di kpɛm pam. Namba ala ka a daa ŋmɛra? Number 5. Number 5. Aba mɔŋɔ. Aba jɔna bia bia dɛm ni ba. Ma nyɛ Rafi di ma. Ka Rafi di ŋɔ. A ŋuni n bala a lan baŋ maa. Rafi di. Jɔjɛnda. Wai Rafi di. A ni wo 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 wo. A bi nya. Wai go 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 atu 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 atu. Wai Naawuni zuɣu mani n bala. Go go nyɛ ma nyɛ bɔɣiri maa. Ti daba ayi ti daba ayi. Na din duuya pam. Duuya pam ka biɛla. Wai Naawuni zuɣu nini ni yɛn taɣi ti mini kotokoro ti mali bolli paaki kurili ŋɔ ni n yɛla Kaladan Park. A daa kabi ee o yuli maa o po kunti a daa kabi o po kunti luhi foon ni ka so pahi ha ka bi zaŋ o yihi. Oi! Ka di ka chɛ a yi di niŋ ma lahi kpaŋ ni bi baŋ ba maa. Ee ee chɛ n ŋɔya di pa taali a nyɛla bia maa. Oi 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 oi. To ama di chɛ ka m bi baŋ ama maa mi taɣibu kana. Ka n ŋɔ ka a gba daa be. Di saha daa na pɔra ka na kuli ne. Domi a ni bili kɔbiri ŋɔ shɛm ŋɔ maa daa ka kɔbiri. John Janda. Oi! Yi daa mali koochi yɛriga. Oi! Ka o tireeniri ya hali. Ma di chɛ ka yi daa mali yaha maa. Ayi jɛra. Oi! Baŋsim ŋuna o daa malila o zuɣu ni. Di lan teegi a jɛra ŋun yaa. E ta ka ka ŋɔ ha. Eh dimsɔgɔ de Raufi di ni bɔri shɛm nyɛla. A nyɛ a maama. Nir kam ŋun kana ti bɔri a maama. Zalikpana benimi ka di zami nyin dee yi saɣi ti lala zalikpana ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a yɛn zaŋ o mi gari. So bee n-taɣ a. To ka mi ka ti lihi a ni yɛli ni baaba chɛri nyaa ŋɔ maa, lala zalikpana ŋɔ maa m bi baŋ a mi a ni tooi li bee? Domi a maama nir kam ŋun yɛn zaŋ a maama nti kpɛh o yiŋa bee nyin ŋunkam yina ni a niŋ o amiliya, a yɛn boli a maama yaa n-naag o yɛlli kam ka bo n gba. N kahim taaliya mini leefinim yɛlli kam, binshɛɣukam ni bɔri ka a kahi li. N kpuɣi m min o zaa kuli, domin man bɔri ni n gbib o gbibiri suŋ. N di bia maa wahala pam. Masa, Naawuni zuɣu yɛn yɛli ni di a maŋa wahala shɛm. A ni zaŋ ma chaŋ Naarima o gba ka bɛ ti ti ma shinkaafa kaba yoli. Jɔnjɛnda, dokuri jɛnjɛn. So din kul beni nyɛla. A yi ni tooi zali kpana maa, n lee ni baŋ ni a ni bo a maama ka bo n gba, ka n lee kuna ti lihiri sɔŋda. N na bi ŋuna maa mina ti ka ti ka taasi hankali shɛli, wanche wanche shɛli mi bɛ n kana din ni. Di zuɣu a baŋ ni nyin dee baŋ ni a ni dee a ni kpuɣi m mini o zaa. Di ŋuna n po Naawuni ka ti zaa ni ti yɛn ti kpi. N dɔn gbali shɛli ŋɔ maa mina ka yɛtɔɣa shɛli di zuɣu di pata chaɣ n dee chaɣ n bol o na ka a gba di nya domi a bi nya a ni waan tooi dee zimbili ni tooi be kom ni ka di zuɣu chaɣ chaɣ n dee chaɣ n bol o. Di ka problem. Amaama Amaama tu kamna ya mirimna kamna o amaama ŋuna ma min ku liho n liho n liho n liho ka ti lahi niŋ ma kaman A ka reverse. Ori ka reverse gba ori nyɛla bi niɛŋ na niŋ o zuu di kuli niŋla bini keeji zaŋ niŋ n yuundi m bini Ba ka mi saha ŋɔ lee bala Maraba, ka maraba. a ti yɔri varila. N ku tɛhi suhu kubu maa n ku dari koori ŋɔ. Oi! Hey, ja n suhu m-pahi Rauf eh, puhimo puhimo. Oh, that's nice. Eh, RTU. N yɛrila Tamale United. Eh, yini nimbi di a nimbi neebu. Bɛ daa mali bɛ number 5 ka bɛ booni o Rauf Idi. Ŋuni m-bala. Rauf Idi. Oi! N zuɣu ma ban zaŋ Black Star. Black Star ni ku yɛn chaŋ Egypt, bambɔŋɔnim zaŋ ba chaŋ. Oi, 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 Rauf Idi. Yo janda. A nyɛ a ni di nya maa. Oruliya, oh. You fine. Too much. Silimiinsi n-yɛli ni if you If you see, You go ask. You watch. Yes. Anyo anyo ma di niŋa ka a chɛro li. Oh no no no. Eh. Amaa lero nyin lee mani laasabu. Eh. Oh, John Janda. Eh, ni jɛrima di pa niŋla biɛla ka a nya a ku tooi baŋ ni man dii bala doo a baŋya amaa a ni di bi baŋ zaa. Eh, n ŋɔya. Maa mi ni chɛba n yɛla kpɛm pam a ni ku kpɛna ya n yɛlimi ya bia ŋuna maa mi bia ŋuna ka o hankali bi zooi di zuɣu ŋun bi mi din nya di zuɣu man pun tɛhila n suhu ni ya pɔi ka a ti yɛn zaŋ o yi ka pɔi ka a ti yɛn dee yi naai binshɛɣu kam ka a mali o kuna N na n-chɛ ka a zaŋ kpe ka o baŋ binshɛɣu din nya. N ku bɔrimi ni a yiɣisi kaman n ku yɛli shɛm maa n-niŋ binshɛɣu. Maa mi training shɛli daa beni ti bɔra nyama nachimbili ŋɔ shee ŋun mali yaa o a yɛn kuli doo ŋuna a kuli la ŋun ŋun mali alaafee ŋun ni tooi zaŋ a chaŋ so waɣinli. Amaa a kuli ŋun jia bi yuura a bee n yurimi a ni kpalim pakoli pumpɔŋɔ. Di zuɣu dee Rɔfidi. N di ku bɔriya ku niŋ ma exercise shɛli ka gba dihi tabili domin ni lihiri di ŋmaai ʒiri di bi lahi ŋmani nyini m-bala. Di zuɣu ni ku bɔri ni a ku niŋ yɛtɔɣ shɛli ka a maama ka ti zaa dihi tabili kaman yaa boli ŋmɛri kurili n-shiri nya di zuɣu. Ka di pun ŋme a ŋarim a wum li. Tɔ. Di wahu doya ka buɣisiri kaɣili. M-bo. Yes. Ŋun ka yoli mi bi ʒɛmdi yobila. Madalla. Di zuɣu yiɣisi. Yes. John Janda. Guli ma o. John Janda, dokuru janjan. Eh, afa. Janda. Nyama, masa. Masa. John Janda. Masa. Eh, afa. Zama. Zama.